Dan bermula segala isterinyo, isteri Nabi. Nah, bermula isterinyo, isteri Nabi saat itu, sallallahu alaihi wasallam. Berapo ore weh? Yang tertinggal. Ha, yang tertinggal. Kemudian daripada wafatnyo, wafat Nabi. Isteri Nabi, ha, tertinggal selepah pada Nabi tu mati, selepah pada Nabi tu wafat, berapo ore? Sembilan orang. Ha, sembilan ore. Selepah daripada Nabi tu wafat, maka isteri Nabi tertinggal lagi, terkekal lagi, ialah ada sembilan ore. Mano tengok? Ha, anok Nabi tengok dah, Qasim, Zainab, Ruqayyah, Fatimah, Ummul Kulsum, Abdullah, Ibrahim, tujuh ore. Lepah tu isteri Nabi ado selepah pada Nabi tu wafat tu ado sembilan ore. Mano sembilan ore tengok. Ha, deh. Iaitu sembilan ore ni, Sayyidatuna Aisyah tu. Pertamo selepah pada Nabi mati ialah Aisyah. Aisyah ni isteri paling muda sekali. Lepah tu isteri Nabi, hok Nabi nikoh tak buje, Aisyah sore. Tak molek. Sembilan ore selepah pada Nabi mati, selepah pada Nabi wafat, ada sembilan ore isteri. Maka sembilan ore isteri Nabi ni hok buje, semuo lapan ore buje. Melainkan Aisyah sore, Nabi menikoh ngan Aisyah tu keadaan Aisyah tu daro. Maka Nabi nikoh dengan Aisyah ialah umur Aisyah tiko ni 9 tahun. Ya, 9 tahun. Aisyah umur 9 tahun berkahwin dengan Nabi, ialah anak bagi Abu Bakar As-Siddiq. Maka ketika ni orang panggil Aisyah tu isteri Nabi hok yang paling muda dan pula orang panggil dara. Hok lain semua tu bujang belaka. Ha, tu dah bujang belaka, melainkan Aisyah sore dara. Lepas tu nikah dengan Nabi, maka duk-duk mari tu nikah Nabi umur 9 tahun, maka Aisyah mari uzur, mari, sebab tu ulama katanya sekurang-kurang para puan mari haid ni umur dia paling bawah suk ialah 9 tahun. Kerana ulama ambil hukum dengan Aisyah. Ha, tapi golek ke orang duk negeri panah ni, golek ke umur 9 tahun ni, nak mari haid dah. Selain daripada orang duk negeri sejuk, supo orang duk kepada mana? Ha, duk kepada Sweden, ha, duk pada Denmark, duk mana nu, ya lambat sikit ya sebab negeri sejuk. Adapun para puan duk negeri panas seperti Aisyah, duk di Mekah, dah Aisyah tu duk negeri panas, umur 9 tahun tu, ha, ulama kata ada haid, mari haid dah Aisyah ni. Ha, ketika menikah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tengok dah. Ha, Aisyah ni, isteri Nabi, hok yang dara ataupun dikata yang paling muda sekali. Kemudian Aisyah ni anak Sayyidina Abu Bakrin, anak bagi Sayyiduna Abu Bakrin. Ha, sahabat pak ni tua Nabi ialah dua dan pula dikatakan dah menatu Nabi tu dua. Ha, tok tua Nabi ialah Abu Bakar dan yang kedua kena kepada tok tua Nabi ialah Umar ibnu Khattab. Nah, dan Aisyah ni dikatakan isteri Nabi yang muda lagi pula yang dara, nikah dengan Nabi umur 9 tahun dah. Dan Sayyidatuna Hafsah. Baca mana? Hafsah anak Sayyidina Umar ibnu Khattab. Ha, duanya Hafsah. Yang pertama Aisyah selepas pada Nabi mati, kerana Nabi tu wafat, kerana rumah Nabi ni dah, kalau kita gi Madinah dulu, ni bilik Aisyah, ni bilik Hafsah, ni bilik Maimunah, dekat-dekat tu ya. Rumah Nabi tak luah ni. Dia boleh duduk empat lima orang, kena tubik dah. Apabila sahabat mari sapa empat lima orang, hok lain nak masuk ni kena tubik. Apabila masuk lain pula, hok lain nak masuk, hok ni kena tubik. Rumah Nabi tak luah. Lepas tu bilik ni bilik Aisyah, ha, ni bilik Hafsah, ni bilik Maimunah, ni bilik Mariah. Ha, bilik tu sembilan bilik, tepi, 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 tepi tu. Ha, deh. Kita gi Madinah tengok. Pasal Aisyah ni, Nabi mati tak riba bagi Siti Aisyah radhiyallahu anha, kerana ketika Nabi tu sakit, jatuh pada gilir bagi Siti Aisyah. Nabi saat ni tidur atas riba Aisyah. Maka Nabi tu deme panah, jatuh deme panah. Lepas tu Nabi suruh Aisyah tu gi ambikkan gerebo air. Dia kata, "Ku rasa panas sangat tubuh." Maka Aisyah pun ambik air mari, Nabi pun jelong-jelong, Aisyah pun jelong Nabi. Ha, maka Nabi tu wafat di rumah bagi Siti Aisyah radhiyallahu anha. Lepas tu Hafsah, Hafsah anak bagi Umar. Maka Hafsah ni Nabi pernah tolak dia. Hafsah tak situ. Nabi pernah tolak pada masa hidup Nabi. Tapi sebelum daripada Nabi nak wafat, Nabi nak mati, Jibril turun mari pada langit, "Ya Muhammad, irji', engkau rujuklah Hafsah. Kerana Hafsah ini zaujatuka, ialah isteri engkau yaumal qiyamah." Jadi satu ketiko tak keno Aisyah ngan Nabi, Nabi tu raso tak puah hati, tak keno sikit dengan Hafsah, mako Nabi ado tolokkan Hafsah, anok bagi Saidina Umar. Tapi satu ketiko Jibril turun mari pado langit kato, "Irji' ya Muhammad, akan rujuklah Muhammad akan Hafsata, akan Hafsah, li'annaha zaujatun yaumal qiyamah." Kerano Hafsah ni akan jadi isterimu jugo di akhirat nanti. Ini Allah Taala cerito pado aku. Ha, lepah dah tu Nabi rujuk balik akan Hafsah weh. Ha, duo isteri Nabi. Ha, ngapo ingat molek? Dan Sayyidatuna Saudah. Ha, Sayyidatuna Saudah, anok bagi Zam'ah. Baco molek. Saudah, anok bagi Zam'ah. Ilham. Ha, Saudah tu anok bagi Zam'ah, Zam'ah tu anok sapo? Nah, ha, anok bagi Zam'ah ni. Yang tigo, keno pado Saudah, anok bagi Zam'ah. Yang keempat, Sayyidatuna Safiyah, anok Hayyun daripado zuriat Nabiyillah Harun. Ha, yang keempat isteri Nabi namo Safiyah, anok bagi Hay. Hay ni daripado keturunan bagi Nabi Harun. Nah, Nabi Harun ni ialah duo beradik ngan Nabi Musa alaihissalam. Tak molek. Nabiullah Harun, Harun ni kok mano gi sakut ni? Harun ni ore panggil duo beradik dengan Musa. Kerano Musa berdoa ngan Allah, "Ya Allah, mu hantarlah sore lagi nabi. Ialah Harun ni sebagai waris ku, adik-beradik ku, duo beradik ngan ku, mitok lah mu bakit lah dio tu jadi nabi. Kerano lidoh ku tak saso doh Tuhe." Nah, Nabi Musa royak ke Tuhe, "Aku nok gi masuk dakwah Firaun, aku lidoh kecek tak molek, kecek jadi tak licin, kecek jadi tak laca. Aku mitok lah mu bakit sore lagi, Harun ni kecek sedap, lidoh yo fasih, mitok lah bakit yo jadi nabi sekali ngan aku." Mako Harun ni ialah sedaro bagi Musa. Mako Nabi ado dapat isteri sore yang keempat daripado Safiyah, anok dan cucu daripado Nabiullah Harun. Dan yang kelimo sapo dio? Dan Sayyidatuna Maimunah. Ha, Sayyidatuna Maimunah. Sapo dio Sayyidatuna Maimunah ni? Anok Al-Haris, anok Haris weh. Ha, anok Haris, anok Haris. Ha, tu yang kelimo dah. Yang pertamo Aisyah, yang keduo Hafsah, yang ketigo Saudah, yang keempat keno pado sapo dio? Safiyah, yang kelimo keno kepado Maimunah. Dan Sayyidatuna Ramlah, ha, yang keene Sayyidatuna Ramlah anok Abi Sufyan. Abi Sufyan ni bapok gapo ni? Bapok engkoh ni. Ni dikatokan ketuo Mekoh sekali ngan Abu Jahal, sekali ngan Abu Lahab. Dio ni ore yang bagi menetekan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako Ramlah ni anok bagi Abu Sufyan yang keene. Dan yang ketujuh Sayyidatuna Hindun anok Abi Umayyah. Hindun, Hindun, baco Hindun. Dah, isteri Nabi jugo Hindun, anok bagi Abi Umayyah. Dan Sayyidatuna Zainab anok Jahsyin. Ha, yang kelape Sayyidatuna, sapo dio? Zainab anok Jahsyin. Sayyidatuna Zainab anok Jahsyin. Dan Sayyidatuna Juwairiyah yang kesembilan. Ha, Sayyidatuna Juwairiyah, baco molek. Juwairiyah ini salah satu daripado isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kesembilan. Ngapo ingat? Yang pertamo Aisyah, anok Abu Bakar. Yang keduo Hafsah, anok Umar. Yang tigo sapo dio? Saudah, anok bagi Zam'ah. Yang keempat Safiyah, anok cucu daripado Nabi Harun. Yang kelimo Maimunah, anok Harith. Yang keenam Sayyidatuna Ramlah, anok Abi Sufyan. Yang ketujuh ialah keno pado Sayyidatuna Hindun. Yang kelapan keno kepado Zainab, anok Jahsyin. Yang kesembilan Maimunah. Nah, Juwairiyah, Juwairiyah anok bagi Haris, habih kat tu. Dan wajib atah mukallaf mengerijokan tiap-tiap barang. Nah, tiap-tiap barang. Barang mano yang difardukan atahnyo, nah, atah mukallaf. Dan tertahang daripado mengerijokan barang yang diharam, yang diharam atahnyo, atah mukallaf. Ha, deh, atah mukallaf bare mano Tuhe suruh, bare mano Tuhe suruh buat, kito buatlah. Bare mano Tuhe suruh tehe, Tuhe suruh bereti, kito beretilah. Ha, ni ore panggil taqwallah. Buat hok Tuhe suruh. Tak payoh bunyi taqwallah. Takut Tuhe. Mu buat hok Tuhe suruh, mu tinggal hok Tuhe lare. Ni ore panggil arti kato taqwallah. Makno kito buat apo yang Allah Taala suruh dan kito tinggal hok Allah Taala lare. Ha, kito ambik maksud sikit, ha, dah. Ha, sebagai mulo hari ni, lepah tu nok mulo sikit, tokse mulo banyok dah. Dah. Ha, nok mulo, nok mulo. Ha, tak mula lambat buleh jadi. Ha, tengok. Ha, Khulasah Al-Aqidah Al-Islamiyah. Luso dah. Ha, bagi tiap-tiap orang mukallaf mengetahui dan mengenali anak-anak Nabi kita nah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu ada tujuh orang. Hok kita duk ngapa dah anak Nabi, Nabi ada tujuh orang. Tiga laki-laki, empat perempuan. Tiga laki-laki, empat perempuan. Makna anak Nabi ialah dikata tiga orang laki-laki dan empat orang perempuan. Maka satu dikatakan Qasim. Jangan duk sedap. Kau tak ingat, tak ingat. Bo tanyo anak Nabi gapo ore? Tujuh, namo gapo dek tak ingat. Ha, ni. Kemudian anak Nabi mulo-mulo Qasim. Ni anak sulung. Ni ore panggil anak sulung. Anak sulung Nabi. Sebab tu Nabi digelarkan oleh ore Arab dengan kata Abul Qasim. Ore Arab lagu ni, apabila anak sulung yo tu namo gapo, maka gelarkan pok yo tu dengan anak tu lah. Kalau pok yo tu tok nah, anak sulung yo namo Aziz, yo panggil Abul Aziz. Kalau anak yo tu sulung nang anak dah, sulung dio tu namo Fatimah, Abu Fatimah. Kalau anak sulung yo namo Zakaria, namo Abu Zakaria. Ha, maka sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil dan digelar oleh orang Arab dengan kata Abul Qasim. Yang kedua, Abdullah. Hak ni mati budak sangat. Abdullah ni mati budak, sebab tu Nabi gelar dia Tayyib, At-Tayyib, orang yang terbaik ataupun orang yang tahir. Ha, makna yang suci, yang bersih. Dan yang tiga Ibrahim, amaknya kepada Maria. Maria sebagai mak Ibrahim. Adapun nah Qasim, Abdullah, hok ni ore lah, hok pak ore lagi pada perempuan, semua ni daripada mak yang besar ialah Siti Khadijah, Sayyidatuna Khadijah. Yang keempat Zainab, yang kelima Ruqayyah. Maka Uthman bin Affan nikah mula-mula dengan Ruqayyah. Lepas tu Ruqayyah jatuh sakit. Nah, jatuh sakit, jatuh sakit, mati. Maka Nabi bui pula anak tino yo sore lagi, Zainab. Ha, maka Zainab binti Muhammad bui pula isteri yang kedua pada Uthman. Sebab tu Nabi gelarkan Uthman bin Affan dengan mana? Zunnuraini. Orang yang mempunyai dua cahaya. Cahaya pertama ialah Ruqayyah anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cahaya yang kedua Uthman gi nikah dengan Zainab. Sebab tu Nabi gelarkan, ha, istilahkan Nabi kepada Uthman kata Zunnuraini. Kita kena tahu lah sejarah. Sapa dia digelar dengan karramallahu wajhah? Masuk dalam kepala kita, Ali karramallahu wajhah. Sebut kata Zunnuraini, sapa dia? Ialah kena kepada Sayyidina Uthman bin Affan. Kalau Abu Bakar, Nabi gelar apa? As-Siddiq. Kalau Umar nama Al-Faruq. Ialah orang yang membecek di antara al-haqq wal batil. Semua sahabat-sahabat pak diberi gelarkan oleh Nabi, diberi lakak pada Nabi, nah, oleh Allah, diberi lakak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada sahabat pak. Abu Bakar sebab yo cayo Nabi nak Isra dan Mi'raj, puok Quraisy semua tahu, Muhammad bohong tu, tak dok gamok. Duk Mekah gi Madinah, Madinah gi Baitul Maqdis, lepas Baitul Maqdis, nyo naik ke langit sano. Deh, naik langit, naik tarah, naik atas kursi ke apo sano nu deh. Jupo ngan Allah, terimo semaye. Bohong Muhammad. Tapi Abu Bakar kata, "Amantu bika." Aku berime dengan engkau. Ni mu oyak tu naik langit, kalau mu oyak naik sano, lek sano langit gi Muhammad, ku cayo padamu. Sebab tu Nabi gelar Abu Bakar As-Siddiq. Semua Khulafaur Rasyidin diberi gelarkan Nabi Abu Bakar As-Siddiq. Umar ibn Khattab, kerana dia sangat menetap, menegakkan di antara Islam di Mekah. Nabi kita dakwah Mekah berapa belah? 13. Ingat molek. 3 tahun sirran. 10 tahun jahran. Ingat molek. Nabi dakwah di kota Mekah 13 tahun. Nabi hidup mari 63. Umur Nabi guno dan pakai di Mekah 50. Sebelum daripada bakit jadi Nabi dan Rasul berapa tahun? Ialah 40 tahun. Bakit Nabi umur 25, umur 40 jadi Rasul, ha, baru jalankan undang-undang Islam. Maka dakwah dalam kota Mekah 13 tahun. Nabi dakwah cara nusuk, nusuk dalam batu, semaye celah batu, celah umoh, lagi pulok celah carok, berapa tahun? 3 tahun. Duk mari, Umar masuk Islam. Nabi doa nah, "Allahumma a'izzal Islam bi ahabbil umarai." Setengah doa Nabi. Setengah doa Nabi, "Allahumma a'izzal Islam." Gapo dia? Bi Umar. Ha ni, sebab itulah apabila Umar masuk Islam, pak, Umar kata, "Gapo tugas kami ya Rasulullah? Gapo kami nak buat kerja?" Apabila Umar nak, pak, nak Umar tak heran, semua kita tengok dalam sejarah. Umar kata, "Piyo nak sekat aku nak hijrah pergi pada Madinah, marilah sore tu." Kalau asa tu, tok si kata yo tu nak tinggalkan ibu ataupun ibu dia tu tertinggal dia, mari jumpa dengan aku. Nah, kemudian gelarkan Umar ialah Umar ibn Khattab. Nah, Umar ibn Khattab. Dah Uthman bin Affan, lagi pula Ali karramallahu wajhah dah. Mako anok Nabi dan pulo isteri Nabi saat itu doh, berwujud selepah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, iaitu sembilan ore. Yang pertamo Aisyah, anok Abu Bakar. Yang keduo Hafsah, anok bagi Umar. Yang tigo Saudah, anok bagi Zam'ah. Yang kelimo Maimunah, anok bagi Harith. Yang keenam Ramlah binti Abi Sufyan. Yang tujuh Sayyidina Hindun. Yang kelapan Zainab bintu Jahsyin. Yang sembilan maka Juwairiyah. Sekat tu dulu hari ni. Doh.